mipi nih Aaron sin an rak ra i Pathian kan serpiak tiah an ti tikah nih cun a thawh hna i caang hnihnak na zoh si ahcun Aaron nih cun a thawh hna i nan tumbul nan ṭhi pawl vialte nan nupi le le nan fapa le le nan fanu le hna sin i a ummi ṭhi le tumbul sui thil paohpaoh kha rak pu law keimah nih kan thletpiak hna lai tiah a ti i cu pathian dang tuah ding ahcun siang ngaingai khan an tumbul an sui ṭhi cu an i phoi dih i Aaron sin an rak put. A pahnihnak i chim ka duhmi cu unity in an error ti hi chim ka duh i thil sual tuahnak ah an lung an i khah ning hi ti hi tuchun ah a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. Vawlei cu misual umnak ram, vawlei cu misual, vawlei minung cu misual lawngte kan si caah thil ṭha tuahnak le biatak ṭanhnak ah ai lungngemi hi kan tlawm taktak i thil sual tuahnak ahcun kan lung hi ai khat kho taktak si. Pek an sian khawh ning cu sui cawfa sernak ding ahcun an tumbul an ṭhi vialte an phoi dih cikcek. Pathian dohnak le biatak dohnak ahcun tisa a phohmi pakhat hmanh an um lo ti hi tuchun ah a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. Tahchunhnak i ai dawh ngaimi cu Joseph kha an rak zuar i a u le pawl nih an rak zuar i an siman king ahcun Joseph kha a tha in rak thah ding a si. Sinain an unau lak i Reuben nih khan kan unau simi thah hi cu si kho lo hor ah kan thlak lai tiah unau kha a ti hna i amah nih siman king le plan a ngeihmi cu hor ah kan thlak lai i ka u le an um lo karah hor khan hor ah khan ka va chor zok lai ka pa sinah ka chuahpi ṭhan lai ti kha Reuben nih ai tinhmi a si. Sinain Pathian khuakhan cu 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 vialte nak nak khan Egypt mi hna sinah khan an zuar. An zuar tikah Joseph nih a ngeihmi angki cu sathi an nok i an pa an va hmuhsak i kan pa hi ramlak ah kan hmuh ko i ho angki deh si hnga nangmah nih hngal ko tuah tiah an ti. A fa a dawt tukmi Joseph angki leng a si kha hngalh caah aw ka fapa hi sahrang nih a seh ko tiah a ti. A ṭap ciammam i a timi cu a ṭah ṭahhla a lawhmi tampi lak i ṭahhla a lawhmi cu ka nun chung vialte ah hin ka mitthli hi ka hmai ah hul ti hlah sehlaw thlankhor ka lu tiang hi ka mitthli le ka hmai hi i ṭhen hlah ko ning tiah a ti. Cu tluk cun a ngaih a chia. A ngaih a chiat tuk kha a u le nih an hmuh tikah a u le unau pawl an hmuh tikah an pa va hnemh awkah an kal. An pa va hnemh ah hin ahohmanh nih biatak pakhat hmanh an chim lo. An pa kha cu Joseph unau pawl vialte nih cun an va hnemhnak han zeidah an hman te cun lih le hrokhrol tein an pa khan hnemh. Mah lakah khan an unau rual lakah khan biatak ṭanhtu dingah tesa a phomi rak um hna sehlaw ka pa kan naupa kan upa hi a thi lo Egypt ah kan zuar tiah an tuahmi ning tein biatak chim ning ah hrokhrol a lak khan tesa a photu rak um hna sehlaw an pa kha biaṭha zong a hau hnga lo biathluan sau zong a hau hnga lo i a mitthli a hul ko hnga. Sihmanhsehlaw an unau rual te khan an tuahmi kha an thei dih ko nain an pa an va hnemh tikah hrokhrol le lih lawng tein an hnemh. Lih le hrokhrol ahcun unity an ngei, an lung ai rual, an ṭangṭi dih. Pathian minung hna, biatak na theih ko bu i lih in a ṭanmi hi tuan a har taktak si. Lih in a ṭan pengmi biatak na theih ko na i biatak na dirpi lomi ka khuaruah na har taktak. Nihin ni hringtu nu ni na timi hi ka khuaruah na har taktak, ka tuk zong a sum. Siasal biak si hi na thei maw? Ka hin cu Aaron a zultu hna mipi vialte cu Aaron nih siasal ser ding ahcun an thilri a khawmh i an zaten lungngi ti khan an sui vialte kha an rak put i lungkhat tein hlutnak le peknak an ngei. Thil sual tuahnak le Pathian doh ah hin cun lungngetnak kan ngei kho taktak. Nizan ti ni ah Nizan ti ni ah Facebook ah pakhat an van thlahmi cu nu le nu, pa le pa um a pommi pawl kha lam cungah an au ciammam i an va tam. Kanmah zong hi minung kan si ve, Pathian nih a kan dawt ko chat an au. An hei tam ning, an lung an hei nget khawh ning. Mah lakah cun pakhat pa te nih thawngṭha chim i nan sualnak i ngaichih u tiah makha vialte minung lam cung i Pathian duh lo kha mi pakhat te nih a dir hnawh hna, an kut dong khan a sawh hna, nan sualnak i ngaichih u, nan sualnak i ngaichih u tiah a lem hna i ralrinnak a pek hna i an va fu i a cal ah khan an va sawh i tiah thazaang ka lak tukmi cu aw thil sual tuahnak ah hin minung hi an ṭang an ṭanṭi ning a ṭha taktak i biatak ṭanhtu ah hin cun a si ngai tak tiah ka ti i thazaang tampi ka la. Tuchun ah a pahnihnak a chim ka duhmi cu unity in an error ti si. Palhnak ah hin thil sual tuahnak ah an i lungngi tuk. Nang zong thil sual tuahnak ah cun maw lungngi tin um ve ko lai. Na theihmi te hi chim hram na thok ve ko lo ti hi zuamcawhnak le thazaang pek kan duhmi hna a si.